Zeéñtte doriya faraito laiggó, one doriya faraibar fúañre fúañre, bodhar faraibar fúañre fúañre onor zindigir guná maf gorí di. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór zominot ai maiyafuain ó morotfuain ó eén eén gunár mazé cámil ór, ze gunár mikká sagail tagai sailé, ze gunár mikká nozor di sailé, murubbiyane keram ókkolóttun dari sáda ói zargói, sókor bon sáda ói zargói, matár sul sáda ói zargói. Honó murubbiyane keram ókkolór zobanottú endilla cóbdo bair noór. E musolman ín abar dusára bar zominot zaiyóre honódin malikana hásil gorí nofaribó. Ze gunár mazé cámil óiye, e óite loiyóre cámne 100 bosór foijjonto zodi mehénnot goró, Allar kosom gorí hoór, musolman zominor malik boni nofaribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala onoré izzot wala rizikor bebosta gorí diyé, wa rizqun karim. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua iman taza wala bonibó, Allar nobir hadis onuzai, Allar Kuranor torjoma onuzai zibon salaibó, Allah íbar iman foriskar óiye de yíanolla, Allah manúic íbar gunáre maf gorí diyóre, Allaye onoré izzot wala rizikor bebosta goríbo, alhamdulillah. Keén izzot wala rizik hoit faróne? Aññí edde one zin racon hár, iín honó hosara zinis noó. Iín Allah taala kafer ókkolór diloré musokkór banai di, ze kafer ókkole musolmanoré cót cót bosór foijjonto zalai aiyér, Arkanor musolman ókkoloré 70 bosór, 80 bosór foijjonto ze zalai zalai aiyér, Allaye e musolman ókkole sobor goijjé de yíanor binimoy Allaye eén izzot wala rizikor bebosta goijjé, ze rizik hamaibólla 3 gónta, 4 gónta hoctho gorór bútore amol goríbar niyot fúnibolla aññí onorár hañsé aros gorír. Allar nobi zeéñtte hañda cúru goijjé, Allah taala Kuranor Kerimor ayat nazil goijjé, ó musolmanor maiyafuain ól, zarattún zamai mara zaibó, ar azi óite loiyóre 1 bosór iddot falon gorá noforibó. 4 mac 10 din íbar óro góror mazé zodi íbar zodi sefti táke de óile, hefazotor zimma táke de óile, íbar óro góror mazé deor ólor zodi anagana no táke de óile, maiyafua íba óro góror mazé 4 mac 10 din foijjonto iddot falon goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, óro góror mazé zodi cúndor zagar bebosta no táke de óile, diyoror anagana táke de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ze diyoror somporke Allar nobi hadisor modde formar, "Al-hamu al-maut." Ó fordanocin maa boinain ól, ze diyorore one cúddor báiyor moto mone gorór, ze diyor onore ane de yá, diyor íba cúdumattro 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, one mone goijjíla de diyor íba súñço hále añár kulor mazé lalon falon óiye, boro onor furiyó one diyorottún forda no goittó laiggó de musolmanor maiyafuain ól. Házar házar góror mazé, onor góror mazé, añár góror mazé endilla wakiya no goçé de endilla honó zaga nái. Ze góror mazé maiyafua cúddor báiyor bou loiyóre zenar mazé cámil ór, hoito sokor zenar mazé cámil ór, hoito zobanor zenar mazé cámil ór, hoito hátor zenar mazé cámil ór, hoito corom zagar zenar mazé cámil ór. Musolmanor maiyafua morotfua, Arkan dec sáriyoré Bangladecór zominor mazé aiccí de guná hamaibólla no. Allar nobi Mokkar zomin sáriyoré Modinar mikká zeéñtte rowana der, Allar nobi Mokkar mikká sai sai sokor faní félar, Allah, ze zominoré tek goríyoré somosto beggún diyoré zair gorí, Allah, aññí Mokkattún Modina zaidde Mokka Córifor mazé ar no aibólla no. Ó Allah, Modinat zaiyóre emon mohól toiyar gorí do, Modinat zaiyóre emon zagar bebosta gorí do, emon koucólor bebosta gorí do, ze koucólor maiddome aññí Modinattún abar dusára bar Mokkar malikana hásil gorí fari. Ó fordanocin maa boinain ól, aññí edde one Arkanor zomin sári aibár cómot mazé kiyó somfotor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó modorasar dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó mosjidor dike sai sai sokor faní félaiye, kiyó dun dun somfotti faharor mikká sai sai sokor faní félaiye, kiyó totta gór baindé de totta góror mikká sai sai sokor faní félaiye. félaiye. Kiyó cúndor gorí hál saic gorí aiccé de sasor mikká sai sogor faní félaiye. Kiyó hattól gasor mikká, hattólor mikká sai sai sogor faní félaiye. Ek ekzone ek ek somfotor mikká sai sai sogor faní félaiye. Muháddis sáf, mufti sáf ókkole Buhári Córifor mikká sai sai sogor faní félaiye. Ai Allah, beggún ónore gosái diyóre Bangladecór zominor mazé hijrot gorí de kúci gorí noó. Ai Allah, din basáibar niyote Arkanor zomin hijrot gorí air, en hoi hoi Allare gosái di diya giyói. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu malik haindé de noó, one uggúa kutta faillíla de, uggúa kuñir faillíla de, uggúa bilai faillíla de, kutta ibá foijjonto malikor muhábbote ze zominottún zomin sári diyóre ar zominor mazé sófor goittó laiggó, kutta foijjonto doriya borabor accíl né náki no accíl? Mere muhtaram dustó buzurgó, idún hoctó goríyore nizor guná maf goráiyore Bangladecór zominor mazé théng di, keéngorí guná maf goijjé hoitó né? Allar nobi hádisor modde formar, "Al-Islamu yahdimu ma kana qabla." Honó uggúa manúic, beiman manúic zodi musolman óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin musolman óiye de yíanor usílai Allah íbar agor goijjé de guná beggún maf gorí di féla, alhamdulillah. "Wal hijratu tahdimu ma kana qablaha." Ó musolmanor maiyafua morotfua, hijrot goijjé de óile din basaibólla, honó manúic zodi iman basaibólla zodi hijrot goijjé de óile, e hijrotor usílai Allah pak Robbul Alamin manúic ín beggúnor gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman, one zeéñtte doriya faraito laiggó, one doriya faraibar fuáñre fuáñre, border faraibar fuáñre fuáñre onor zindigir guná maf gorí diye. Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór zominot ai maiyafuain ó morotfuain ó en en gunár mazé cámil ór, ze gunár mikká sagai tagai sailé, ze gunár mikká nozor di sailé, murubbiyaine keram ókkolottún dari sáda ói zargói, sókor bon sáda ói zargói, matár sul sáda ói zargói, honó murubbiyaine keram ókkolor zobanottú endilla cóbdo bair noór. E musolman ín abar dusára bar zominot zaiyóre honódin malikana hásil gorí nofaribó. Ze gunár mazé cámil óiye, e óite loiyóre cámne 100 bosór foijjonto zodi mehénnot goró, Allar kosom gorí hoór, musolman zominor malik boni nofaribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala onore izzot wala rizikor bebosta gorí diye, wa rizqun karim. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze somosto musolmanor maiyafua morotfua iman taza wala bonibo, Allar nobir hádis onuzai, Allar Kuranor torjoma onuzai zibon salaibo, Allah íbar iman foriskar óiye de yíanolla, Allah manúic íbar gunáre maf gorí diyóre, Allaye onore izzot wala rizikor bebosta goríbo, alhamdulillah. Keén izzot wala rizik hoit faro né? Aññí edde one zin racon hár, iín honó hosara zinis noó. Iín Allah taala kafer ókkolor dilore musokkor banai di, ze kafer ókkole musolmanore cót cót bosór foijjonto zalai aiyér, Arkanor musolman ókkolore 70 bosór, 80 bosór foijjonto ze zalai zalai aiyér, Allaye e musolman ókkole sobor goijjé de yíanor binimoy Allaye en izzot wala rizikor bebosta goijjé, ze rizik hamaibólla 3 gónta, 4 gónta hoctó gora noforé, ze rizik hamaibólla nizor théngore fanir mazé fosát diya noforé, ze rizik talac goríbolla Arkanor zominor mazé, fuçor mazé théng diyóre nizor cúndoijja nok noctó gorí félaiye, nizor cúndoijja fiçor samça noctó gorí félaiye, nizor cúndoijja cehara córirore furai di félaiye, hala banai félaiye. Hodún hoctór maiddome rizikor bebosta gora foitto. Ó bonda, tui Arkanor zomin sáriyoré aññí biccór mazé zindigir guná maf goráiye de yíanolla, aññí Allaye muhábbot gorí duniyar kafer ókkolore tuáñrare fagala banai di, duniyar kafer ókkolor sókore añdá banai di, duniyar kafer ókkol beggún musolmanor théngor tole banai diyé né náki node? Mere muhtaram dustó buzurgó, eddin mehénnot gora noforé, 2 gónta, 3 gónta mehénnot gora noforé, ekká goríyoré, lain dóriyoré, soilor bosta uggúa óile uggúa, duwa óile duwa hañdot loiyóre ai farer né náki nofarer? Cúdu soilor bosta noó, tuáñttún kura zettór loito mone hoó, mas ziyata loito mone hoilé ziyata, mora loito mone hoilé mora, dami mas loito mone hoilé dami, kura loito mone hoilé zendilla mone hoó endilla, mone hoódde endilla goríyoré bazar gorí ait fare né náki nofare? Wa rizqun karim. Allar wada onuzai Tuáñre Allaye musolmanore, Arkanor musolmanore izzotwala hánar bebosta goijjé né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, muhajirin ókkolor hoekkán moksód asé, ér bútore ekkán moksód óilde nizor asóli wotonor mazé zaiyóre hoóñtte nizor Islam dórmore kayem gorít faribó, Islamor gáñthi toiyar gorít faribó, hoóñtte modrasa mosjid dusra bar hoóñtte kayem gorít faribó. Musolman ókkol, muhajirin ókkol zará asé, ítarar mokasod ókkolor bútore ekkán moksód óilde asóli wotonot dusra bar firi zonor toiyari lon. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor amol dekíle sára duniyar musolman ókkole, sára duniyar musolman ókkole, Arkanor musolmanor maiyafuain ókkol fordar mazé ek nombor hoiyóre, fordanocin maa boinain ókkol zeéñtte híjorot goríyore Bangladecór zominot aiccé, cúdu Bangladecór musolman no, sára duniyar musolman ókkol Arkanor Ruáingga musolmanor maiyafuain biya goríbolla Bangladecór mazé notun viza banaiyóre, passport banaiyóre, Bangladecór zaga zaga híjorot goijjíl né náki nogoré? Mere muhtaram dustó buzurgó, Bangladecór musolman zeéñtte Arkanor musolmanor maiyafuaindor forda dekí zeéñtte biya gorá cúru goijjé, sorkaror fokkóttun ekkán sabai diyóre, ar dusra bar óite loiyóre maiyafuain biya cádi gorónnan bondo gorí diyé. Iín kiyólla? Musolman ókkol kiyólla musolmanor maiyafuain, Arkanor maiyafuain kiyólla biya goríbolla entezarot accíl de hoit faro né? Ze maa boinain ókkolore sañde no deké, surjoye no deké, cúddor bafe no deké, juan ónor fore cúddor báiye foijjonto sóbi goráite zedin zar, edin baade cúddor báiye foijjonto cúddor boinore no deké. Endilla forda ola accíl de etolla fura duniyarore, fura duniyar musolman ókkolore Allah taala elan gorí diyóre, Arkanor musolman ókkolor muhábbot kolobor bútore golai dil né náki no dil? Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor bibiyaindor maiyafuain ókkolor hálot zodi one tagai soón, forda tuli zodi soón, terfal zodi algai soón, onor maiyafua ar maiyafua, onor boin ar boin, onor natini ar natini, onor bagini ar bagini, e terfalor nise endilla behayafoni óiye cómoi haçar, ze behayafoni sára duniyar musolman ókkolor hañse zana ói zargói de, Arkanor maiyafuain Arkanot tákite forda ola accíl, híjorot goríyore, híjorotor moksód háraiyore, endilla ekkán beforda boni giyé hoi, sára duniyar musolman ókkole e maiyafuain ókkolor bodkariyotor hotá zani felan né náki no felan? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkol maiyafuain ókkolore sañde surjo no deké de maiyafuain ól, kemfor zominot aiyóre endilla zodi befordogi zibon haçadde óile, e óite loiyóre 100 bosór foijjonto zodi zibon haça, e maiyafuaindor gunar harone aññí edde one Arkanor zominottún maharum ói zaiyum boi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Adom alaihissalatu wassalamor fuzziyaindor nek bokti, fuzziyaindor nek bála, kual bála, fuzziyaindor nosib bála, tinnán jinisor bútore ek nomboror mazé óilde al-mar'atus saliha. Ó fordanocin maa boinain ól, onollai Allar nobi hondilla hoctó goijjé, onore 1 bosór hoctóttun 4 mac 10 dinor bútore ainné de íbar nam nobi Muhammod no né? E nobi Muhammode Allar fokkóttun onollai arekkán hókum ainné de ki hoit faro né? وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó fordanocin maa boinain ól, one rastar mazé kene befordogi zibon haçaito laiggó? One góror mazé rasta loi zodi onor góror dorza loi zodi borabor ódde óile, one forda sára kengoriyóre góror mazé saça bicái gúm zai táikto laiggó? Batac zodi onor góror fordar hór loradde óile, one kengoriyóre gúm zai táikko? Sitoi gúm zaiyó náki háitoi gúm zaiyó? Fosím mikká ói náki fum mikká ói gúm giyó? Iín beggún rastattún áñçi zadde furuc íbar sokót forer né náki no forer? Mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor forda ola maiyafuain hondilla befordogi boni giyé hoit faro né? Rastar hañsat zodi gór tákedde óile, forda zodi dhañço mikká ódde óile, fordare córai diyóre, batac háibar niyote, bandhar duare boi tákedde cúdumattoró batac háibar niyot loi no. Rastattún zodi honó manúic zodi áñçi zadde óile, manúic íbar nozor foriyóre maiyafua íbare fosóndo lage fán, maiyafua fordar hór córai diyóre, batac hái háiyóre bandhar duare boi táikke né náki no táke. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boináin ól, onoré sára duniyai zeéñtte forda ola hoiyóre onoré dhigiri diyé, onoré sartifiket di félaiye, Arkanor maiyafuain ókkol beci forda ola en hoi. Allar nobi formadde, ó maiyafua, honó uggúa morotfuaye tuáñre deké fán gorí tuñí solodde óile, tuñí añçibar somot mazé en jinis bebohár goijjó, ze jinis bebohár goijjó de kúcbolla rasta agagura kúcbo ola boni giyói. One burkár mazé en ekkán tazzik lagaiyón, en ekkán sinho lagaiyón, en ekkán sóbi lagaiyón, ze sóbigán dekíyore manúic ókkole onor mikká sai táke. One burkár mazé en uggúa fúl lagaiyó, kualor mazé en ekkán macállah leká ola, one burkár ki hoór kinnó, one hoóror mazé en ekkán zori lagaiyó, one hoóror mazé en kissú futi lagaiyó, ze futigín loiyóre rastattún añçi zaibar somot mazé onor futir awaz dekí, onor burkár fúl dekí, onor burkár rong dekí, rastar mazé asé de manúic ól zodi onor mikká sai táke de óile, Allar nobi formadde, ó maiyafua, tui uggúa maiyafua morotfuaindór loiyóre zena no goríyore, onor nam Allar nobiye zaniya maiyafua hoiyóre gucóna diye, nauzubillah. والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Tirmizi Corifor mazé Hozrote Abu Musa al-Acari rodiyallahu taala anhu bornona gorér, fottí uggúa maiyafua, fottí uggúa sóke zena goré, fottí uggúa maiyafua zodi rastattún añçi zaibar somot mazé, rastar mazé manúic asé de híine zodi tuáñr mikká sai táke de óile, rastar mazé manúic asé de híintu zodi tuáñr mikká nozor zadde óile, tuñí en kissú hoór findi giyó, en torika loiyóre rastattún añçi zor, en kúcbo bebohár gorí tuñí rastattún añçi zor, ze kúcbo furúc fuaindor nakor mazé zaiyóre forer goi, ze cúndorjo, ze awaz, hoóror futir awaz, sentaror awaz, rastattún añçedde manúic ólor hanot forer goi. Manúic ól zodi tuáñr mikká sai sai, ibá haró zerfua, haró bou, haró nati, dilor mazé tosowur yián aní aní zodi onor mikká zodi saat táke de óile, Allar nobi formadde, ó maiyafua, tui keén hoódde hoóit faro né? Ó duniyar furúc ól, duniyar nozuan ól, duniyar musolmanor maiyafuain morotfuain ól, ó duniyar musolmanor furúc ól, rastar mazé asó de híin beggúnore one maiyafuaye hoitó laiggó de bóle, aññí uggúa zenakuri maiyafua, onora zodi añár loi cesta goródde óile zenar mazé camil óit faribá, nauzubillah. Etolla Allar nobi formadde, ó maiyafuain ól, onora jahiliyotor zomana deikkó, jahiliyotor zomanar mazé maiyafua morotfua beggún ek sáte boi faittó, maiyafua morotfua beggún ek mojlisor mazé adda di faittó, maiyafua morotfua beggún ek sáte tíyaiyóre kéla sai faittó, maiyafua morotfua beggún ek zagar mazé gúm zai faittó, maiyafua morotfua beggún bazarot zai faittó. Endilla jahiliyotor zomanar moto bazarot no zaiyó. Onorar góror bútore onorar están, onor nomazor asól están óilde onor góror kamara. Onor góror kamara ziyán asé, onolla bóli nomazor asól bóle están, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, honó maiyafua rastar mazé zodi endilla Saudi Arob giyé de zodi fotór mazé mosóid dehá zar, Koksbazar giyé de Bodor Mokam mosóid dehá zar, e mosóidor bútore zodi honókiye zodi honó maiyafua nomaz foitto zaibo hoó, Bodor Mokam nomaz foitto zaibo hoiyóre zodi Allar hañsé zodi wada goijjé de óile, mannot goijjé de óile, maiyafua íbattún manos yián adai gorón nan bóle foroz noó, wajib noó. Bohú maiyafuain ókkol asé, hóde aññí hóde fólana zagar mazé, fólana mosóidor mazé 5000 gua thiañ dibolla zaiyum hoiyé, 500 thiañ dibolla zaiyum hoiyé, Bodor Mokam mosóidor mazé zaiyóre dui rakát nomaz foijjum hoiyé, en hoiyóre zamaiye ejazot dileyó no dileyó, sur gorí zaiyóre, íbaye ze ekkán manos goijjé, manos fura gorí aiyér né náki no aiyér? Ó fordanocin maa boináin ól, honókiye zodi bar kule zaiyóre zodi nomaz foribo hoi zodi mannot goijjé de óile, Héram Córifor zaiyóre zodi dui rakát nomaz foribo hoi mannot goijjé de óile, endilla boro mosjidot zai, Teknaf zai, Koksbazar zai, boro boro madrasat zai, mosjidot zai zodi dui rakát nomaz foribolla mannot goijjé de óile, córiyotor mosala, íba, íbar elakar mosjidot zaiyóre dui rakát nomaz fori dileyó mannot yián adai ói zaiboi. Endilla manos fura goríbolla zeçé zaibo hoiyé eçé zaiyóre fura gorón nan zoruri noó. Zodi morotfuain óiye de óile mosjidot aiyóre dui rakát nomaz fori dibo. Ar maiyafuain zodi óiye de óile baire zaiyóre fólana mosjidot zaiyóre dui rakát nomaz foijjum hoiyóre zodi endilla manos goijjé de óile, maiya Maiyafua íbar manóc yían sóhi noó. Maiyafua íba zodi manóc fura goittó zai eçé nomás foittó zadde óile, maiyafua íba zaniya maiyafua, fetna ola maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, nomásolla mannot goijjé dé manóc yían foijjonto fura gorónor ejazot no de. Aññí edde one bazarot zaibolla keéngorí ejazot dibo? Zamai Malaysia, Dubai, America, London, Japan, Europe or mazé zodi ó, ó ma, onottún zodi bazarot zaiyóre mas kini aníbar moto manúic táke dé óile, onor sasa, sasi, onor attiyo sozon, onor góror dhakor manúicore zodi thiañ dile onolla bazar gorí ane dé óile, one maiyafua Kutufalong bazarot zaiyóre bazar gorón nan onollai haram ói zaiboi. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuainzíaindóre zodi añára fordar bútore rakíbolla sai dé óile, aññí edde onor fuainzíaindóttu nobir muhábbot kolbor bútore táka foribó. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor muhábbot zodi kolbot táke dé óile, e nobi Muhammode maiyafuain ínolla hottottor mosola ókkolore asan gorí diyé, yían zodi íbattu zana táke dé óile, maiyafua íba honódin górottún beforda óire bair ói no faribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añárar maa boináin ókkolottu dórmor foti muhábbot asé, aññí edde one dórmo no cíkaidde etolla añárar fuainzíain ókkol beforda bonedde. Kissúdin age kurbainna zeéñtte honó maiyafuattú zodi kurban wajib óiye, morotfuaindóttu zodi kurban wajib óiye dé óile, honó harone kurban zodi di no fare dé óile, 3 din zodi guzori giyé dé óile, kurban wajib ónor fore zodi kurban no de dé óile, maiyafua íbattún córno yó asé, thiañ yó asé, córno edde thiañ milai zodi sañdir nesab borabor 80,000 thiañr borabor ói giyé dé óile, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, íbattún kurban wajib ó. Mosola zana accíl otóba zana no accíl, foroborti waásor mazé fúniyóre zeéñtte mosola zana óiye, tóile córiyotor mosola ki hoit faro né? Íbattún kurban wajib ónor fore kurban no de dé etolla, maiyafua óile ók, morotfua óile ók, ítarattún uggúa uggúa sóolor andaze kurbanor kaza diya foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, Malaysiar zominor mazé ek Arkani musolmanor maiyafua waás yían fúnonor fore zamaire diyóre fún gorá bad, "Huzur, onor waásor mazé kurban wajib ónor fore kurban zodi honó harone no de dé óile, córno tákile de kurban wajib ó yían añára age no zaintam." Eén hoiyóre hoódde, añáro bibittún aziya córno edde thiañ milai asé, beggún milile kurban wajib ó. Kintu kurban wajib óiyore 1 bosór no, 7 bosór foijjonto kurban adai no goré. Añáro bibir dilor mazé toçof foida ói giyói dé, keéngorí óre kurban ín adai goríbo? One hoiyón de uggúa sóolor andaze madrasar mazé, Rohmaniya madrasat, eilla rastar ekule madrasa, ókule madrasa, sairó dháktu madrasat asé. One fokir miskin ókkolor bordingor mazé hána hádde, tarare zodi uggúa sóolor andaze thiañ otóba uggúa sóol kiniyóre bordingor mazé diyé aiccó goi dé óile, ó fordanocin maa boináin ól, eén honó maiyafua nái ze maiyafuattún hánor mazé cúnar hanful nái, eén honó maiyafua nái ze maiyafuattún nakor mazé cúnar nakful nái, eén honó maiyafua nái ze góror mazé maiyafuaindóttun córno nái, endilla honó gór nái. One mosola buzíyore zodi onottún kurban wajib óiye dé óile, kurban zodi adai no goró dé óile, madrasat zaiyóre onottún uggúa sóolor andaze thiañ foóñsai diya foribó. Ar noóile uggúa sóol, zettór sóol kurban goríbolla bóliyore dorkar asé, ettór uggúa sóol kiniyóre onottún etimhánar mazé, bordingor mazé, motbokor mazé foóñsai diya foribó. E musolmanor morotfua íba hoódde, "Huzur, añáro maiyafua íba cúde 1 bosór no, 7 bosór foijjonto kurban adai no goré." Añáro bouwe sinta gorédde, sáttuattún sóuwa, sóuwa sóolor dam sóuwa madrasar mazé, bordingor mazé foóñsai dibo. Ar uggúa sóolor dam onottún mosola cíkké dé etolla onor dorbaror mazé foóñsai dibolla sar. Mere muhtaram dustó buzurgó, sáttan madrasar mazé sáttua sóol foóñsai di, añálla uggúa sóolor andaze thiañ foóñsai diyé. Waás yían ar uggúa Saudi Arobor musolmane fúniyóre fún dedde. Uggúa Allar nek bonda, hoito onorar elakar manúic, Muhammod Sultan Ali Johar, zibá bóle onorar mufti sáb huzuror elakar manúic, Saudi Arobor zominottún añáre fún dedde, huzur, onor waz Saudi Arobor mazé, Mokka Corifor mazé gul hái háiyore fúnidde, uggúa maiyafuattún hoto dórmor muhábbot asé só. Zibá waz fúnonor fore 7 bosóror kurban no goré dé, 7 bosóror kurbanor kaza di félaiye. Yíanottú buzídde huzur, maiyafuaindóre añára no zanaidde tolla, maiyafuaindóre góror mazé taalim no didde tolla, maiyafua zamair naformani gorér, maiyafua zamair obáddo óire cómoi haçar, zamair hotá modin cómoi no haçar, zamair hotár baire cómoi haçar. Ó fordanocin musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, maiyafuain zati zun asé, inor kolob norom. Aññí edde óne zodi azinna binna górot taalim, mosóidot taalim zari rakídde óile, aññí kosóm Húda gorí hoói, ze góror mazé mosóidot taalim ar górot taalim salu tákibo, ze góror mazé tobligor nesab onuzai, tobligor usul onuzai górot taalim salu tákibo, kosóm Húda gorí hoói, ói góror maiyafuain honódin zamair naformani gorí no faribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor gór zodi aññí edde ónor zodi Rohmaniya modorasar huzur tarar gór zodi cánti táke dé óile, ónor gór ká cánti nái, añár gór ká cánti nái. Ulamaye keram ókkol zara taalim solar, góror mazé azinna binna zara taalim der, tarar góror mazé ocánti nái. 24 gónta cántir cómoi haçar. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde ónor góror mazé ká zamaire félaiyóre bouwe arekzon loi dárgoi ká, aññí edde ónor górottún loronor fúañre fúañre maiyafua górottún neeliyóre areggúa cámir cehera saibolla keéne zargoi. Óne górot no tákile arekzonoré fún diyóre kella góror mazé zaga milai der. Ekmattro aññí edde óne góror mazé góror taalim salu no rakónor haróne maiyafuain ókkol beforda boni zargoi. E Sultan Ali Johar sáb, Mufti Ibrahim sáb huzur damot borkatuhumul aliyar bóle góror dhákor manúic. Ibá hoódde, huzur, óne zodi Mokka Modina aiyón, ónottún foóila kodom añár góror mazé táka foribó, alhamdulillah. Muhábbotor sáñte hoódde, huzur, ulamaye keram ókkol wazor moidanor mazé waz gorér, maiyafuaindóre ekká zodi muhábbotor hotá hoódde óile, aññí buzídde maiyafuain ókkol honódin cámir naformani no goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, boni Adomor kualor bála nosib ónorar diyóre mesal diyé, boni Adomor fuaindór cehárar fon, cehárar cúndorjar mesal diyé dé uggúa nekkar maiyafua. Ze nekkar maiyafuar somporke Allar nobi hádisor modde formar, Muslim Corifor mazé formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyar mazé ziín dekír, 200 tala bilding, 100 tala bilding, hoto cúndor aicir zaga, kúcir zaga, iín honó cántir jinis noó, iín honó bála jinis noó, iín ostayi jinis. Eén uggúa maiyafua, ze maiyafua fordanocin zibon haça, nekkariyotor zibon haça, maiyafua íba cúdu duniyait táibo de noó, Allaye jonnotor bútore yó somosto hur in dibo de 70,000 ttún aró bicí, iínoré bóle beggúnor sordarni banai dibo, alhamdulillah. Ze maiyafua nizor cámir zindigi, nizor cámir hotá onuzai zibon haçaibo, ze maiyafua nekkariyotor zibon haçaibo, cúdumatro duniyar mazé songi bonibo de noó, íba ahérator mazé zoto hur in Allah taala uggúa insanoré dibo, uggúa musolmanoré dibo, uggúa jonnotiré dibo, Allah taala iínoré endilla cúndorjo banaiye, pitibir zominor mazé zodi ek fúça zodi sef zodi féladde óile, duniyar doriyar mazé, sagoror mazé ek fúça zodi sef féladde óile, sagoror faní beggún bóle micthi ói zaibo, subhanallah. Endilla cúndorjo maiyafuain Allah taala uggúa jonnoti manúicolla, uggúa noó, 70,000 foijjonto endilla cúndori maiyafuain Allaye aññí edde ónolla bebosta gorí raikké. Allar nobi formadde, iín ki cúndorja? Iín beggúnor cúndorja zodi ek fallai de, duniyar mazé nekkariyotor zibon haçaiye de maiyafua, zamaire honódin kualor sam kuraito noó de, zamaire honódin sokor faní aito noó de, zamair sokor faní maiyafuar galot félaiye, zamair kualor sam honódin kuraito noó de, zamai honódin ocánti óiye de óile ocánti yián táito noó de. Endilla nekkar maiyafua zodi ódde óile, e hur gilman iínottún aró Allaye dhabol muhábbot ola maiyafua banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, duniya ebong ahérator mazé zedún bálai jinis ókkol asé, hás gorí duniyar mazé ze somosto jinis bála jinis dehá zar, iín beggúnottún aró ekkán bála jinis, bicí uttom jinis, yián óilde uggúa nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alomine Allar nobi sóho onor izzotoré endilla gorí baraiyé, duniyair mazé afel dahá zadde afelor damor hotá no hoó, musombi dahá zadde musombir kimotir hotá boyan no goré, kezuror damor hotá boyan no goré, duniyair mazé hoto kessú cúndorja cúndorja jinis asé, iín kessúr nam no doré, onoré hoódde one nekkar maiyafua, one zodi fañs wokto nomazi maiyafua óiyo dé óile, zamairé hoctó faito no do dé óile, sara duniyair mazé zedún dami jinis asé, iín beggúnottún aró onoré dami hoiyóre fotowa diyé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, one sailé onor zamairé nomazi banai faribá, one sailé onor zamairé benomazi banai faribá, one sailé onor zamairé nekkariyotor rastat ani faribá, one sailé onor zamairé sódka goróya banait faribá, one sailé onor zamairé befordagittún basait faribá, one sailé onor zamairé rastar mazé beforda maiyafuaindor mikká nozorottún basait faribá. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó uggúa maiyafua zodi cámir sairgán jinisor uore amol gorédde óile, ek nombor, maiyafua íbaré zodi honó ekkán bála hamor hókum gorédde óile, maiyafua zodi cámir hotá yián modin zibon saladde óile, erfore dui nomboror mazé óile, góror mazé gólonor fore fore morotfuaye íbar mikká nozor dile, nozor yián muhábbot lage fán gorí zodi sáñzi mazi tákedde óile, morotfua góror mazé gólonor fore fore morotfuar nozor zodi tuáñr córilor mazé foijjé dé óile, morotfuar nozor yiánor mazé, muhábbotor nozoror mazé Allah borkot de fán. Tuñí zodi sáñzi mazi táikko dé óile, erfore maiyafua zodi morotfuar zodi amanotor héyanot no gorédde óile, morotfuar malor doulotor zodi hefazot gorédde óile, maiyafuar córom zagar zodi hefazot gorédde óile, e maiyafua íba moronor fore fore Allah taala jonnotor bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, bohú góror mazé dehá zar, hás goríyore añárar góror mazé en uggúa maiyafua, endilla uggúa nekkar maiyafua góror mazé bou banai, añí alem ónor fore, manúic ólor cámne boyan donor fore yó, mazé mazé añárattú nomás koza ói za, Allar hañsé foriyad gorí, Allah, ze nomás zodi من جمع صلاتين, honó manúic zodi dui nomásore zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé dé óile, dui woktor nomásore zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé dé óile, manúic íba dhoóñr ekkán kobira guná gorí félaiye, nauzubillah. Mazé mazé Allar hañsé dhor dóre, Allah, manúic ókkole añárar hotá fúnibolla durottún durottún duñri duñri aiyé. Ai Allah, mazé mazé waaz mahfil céc gorónor fore zeéñtte górot zai, modarasat zai, honó honó cómoi nomás koza, ó Allah, ai Allah, meherbani gorí onor hañsé touba gorír. Azi óite loiyóre honódin nomás koza no goijjúm hoi Allar hañsé hañdi. Kintu maiyafuain hondilla hoit faroné, góror mazé zetún raitta waaz gorí ók na keno, fozoror azan dibar age age maiyafuainde górottún dhahái de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, en uggúa maiyafuar malik boinní, ze maiyafua añár góror mazé aññí loiyóre, añár bou loiyóre honó dóronor hoziya nái, añár bou loiyóre aññí loiyóre góror mazé honó dóronor sulasuli nái, súçasúçi nái, cúdu matro ekkán jinisólla bóli añár bouwe añáre dei no fare. Yián óile ki hoit faroné? Mazé mazé zodi nomás foitte zaite deri gorí dé óile, mazé mazé gúmor saf foriyóre zodi gúmottú uiththó no saidde óile, zetukkún foijjonto gúmottú no uçí, totukkún foijjonto maiyafua sókor faní félai félai táke. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla endilla maiyafuaindolla munazator fore zeéñtte dua gorí, Allah, ó Allah, ze góror mazé endilla maiyafuain asé, zamai gúmottú no uçédde óile sulai sulai di, zetukkún no uçé etukkún sókor faní féladde óile, duniyair mazé yíattún aró nekkari maiyafuain ar honó zagat tákibo né? E endilla maiyafuaindolla munazat tulonor, hát tulonor fore fore maiyafuaindolla dua goríbolla age zobanottún cóbdo bair ói aiyé. Ai Allah, ze maiyafua zamai nomás foitto no zadde yíanolla, nomásor thaim zargói de yíanor mikká sai sai, zamair mukor mazé sókor faní thepper thepper félai félai zamaire gúmottún dhahái de Allah. Ó Allah, añár amolor harone zodi aññí jonnotot zai no fari dé óile Allah, e maiyafua sókor faní féladde, sókor fanír binimoy añáre ekká jonnot nosib goríyo. Endilla maiyafuaindolla munazat tulonor fore fore átottún zobanottún maiyafuain ínolla dua aiyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e aññí onor góror bútore zodi endilla nekkari maiyafuain zodi aññí one lalon falon gorí faridde óile, ze maiyafua zamaittún, zamai gúmottún uçé yíanolla sokór faní felai felai zamaire nomás foribólla dhahái de, endilla góror mazé maiyafuain toiyar gorí faijjó de óile, Allar nobi formadde, e ek maiyafuar usílai, zendilla uggúa háfize Kuranor usílai Allaye 10 óite loiyóre ogana Allah taala jahannam wajib ói giyé de endilla manúicore cúfaric goríyore, uggúa háfize Kuranore, hókkani alemore, robbani alemore Allah taala takot diyóre jonnotot loi zaibólla cúfaricor mustahik banaibó. Yá yó endilla honó gucthír mazé, honó endilla elakar mazé endilla uggúa zodi formabordari maiyafua táke de óile, ze maiyafua zamaire nomás foraibólla sokór faní felat táke, uggúa maiyafuar usílai Allaye hoito ítarar femilir manúic beggúnore jonnoti banait fare, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor góror mazé ze maiyafua 7 bosór, 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór dahá zar, maiyafua ibá dórmor foti muhábbot tákibolla hoekkán corto kitab ola boyan goijjé. Ek nombor, onor fuzzíain gura táite óite loiyóre dórmor muhábbot ola hoótto bonibo de hoit faróne. Onor fuzzíaindóre Yohudi, Nasrani, Kiristan ókkolor kélunattún onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Keéngorí hefazot formaiba? Yohudi, Nasrani, Kiristan ókkolor fucákottún onor fuzzíaindóre hefazot forma foribó. Añárar decór bútore, Arkan óite loiyóre Bangladecór zominor bútore kissú kissú dhoóñr maincór fuzzíaindór fucákor mikká sailé, gura gura fuzzíaindóre foijjonto Kiristanor fuzzíaindór moto fucák forainné náki noforair? Aññí edde onor decót táki de, decóttun aái baade gura gura maiyafuaindóre suloré ór mikká tulíyore zúñça baní ditam né náki noditam? Suloré ór mikká tulíyore ekkán refót bañdí dile cúndor gorí sulín bákka ói táke né náki notáke? Allar nobi formadde, ó fordanocin maa boináin ól, maiyafuainde sulor zúñça ibá matár uore bañdí nofare, كأسنمة البخت المائلة. Hadisor modde maiyafuaindóre endilla zúñça bananore háraf jinis diyóre mesal diye, udaharon diye. Maiyafuainde zodi endilla zúñçare ficóttu no baní zodi matár uore zodi bañdé de óile, maiyafua ibá jahannomi maiyafua. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor fuzzíaindóre zodi gura táite óite loiyóre refót bañdí, matár uor mikká tulí sulgínore zodi gulgulla gorí bañdí didde óile, zúñça ibáre uor mikká zodi dhiyo forir moto lage de óile, Allar nobi formadde, maiyafua ibá ek din na ek din dhoóñr óiyore matár uore zúñça bañdá cúru goríbo, nauzubillah. Aññí edde one añárar fuzzíaindóre, dhoóñr maincór fuzzíaindóre zodi hañder de óile, ratiya gúm no zar de óile, gul baluc diyóre, cúdu gul baluc no, kul baluc no, aññí edde onor fuzzíaindóre uggúa bilai aní diyóre, bak aní diyóre, gúm zaibar cómot bukot loaire gúm zaibolla bebosta gorí di né náki nodi? Aññí edde onor fuzzíainde kélaibólla eén kélona duniyat duanottún kini aní, ze kélonar mazé tazzik asé, ze kélonar mazé januaror sóbi asé, ze hóoror mazé eén hóor aññí edde onor fuzzíaindóre forai, ze fuzzíaindór gaar mazé hóor fiñdaidde hóoror mazé sóbi asé. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zodiyó gura bacca ibáttu nomás foros no, tazzik ola endilla sóbi ola jinis loiyóre nomás foron mokruhe tahrimi. One zodi zukti do, gura fua ibáttu nomás foros no, eén hoiyóre zodi gura fuare tazzik ola, sóbi ola hóor kini aní fiñdó de óile, gura fuare eén hóor fiñdaiyó, ze fuaindór hóor loiyóre Kiristanor fuzzíaindór hóor loi mil há. Gura gura maiyafua, 7 bosór, 8 bosór maiyafuare endilla jin fen fiñdaiyóre thaith goríyore baár kúloi bazar goitté fathor, nanar górot beraitó fathor. Ze tazzik ola ze jin fen hóor fiñdile, uggúa gura maiyafua óiliyo, zar bútore cáhawat asé, maiyafua 9 bosór, 7 bosór, 8 bosór óiliyo, thaith fir hóor fiñdé de óile, morotfua ibár nozor ikká zaibo né náki nozaibo? Aññí edde one gura fua hoiyóre zodi endilla thaith fir hóor zodi maiyafuare fiñdai zodi nanar górot, dadar górot fiñdai de óile, maiyafua ibá boro ónor foriyó ek din na ek din endilla thaith fir hóor fiñdibólla nak hañdibo. Maiyafua zodi endilla tazzik ola, sóbi ola hóor fiñdí fiñdí boro ódde óile, iínor asór ek din na ek din íbar kolobor bútore fori, maiyafua ibá dhoóñr ónor foriyó Yohudi Kiristan ókkolor torikare muhábbot gorónor mikká mail ói zaiboi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añárar góror ekkán mesal onoráre boyan gorí, kéyal goríyore fúniyo, onorár cámne gom kuwalaidde no. Añárar góror mazé uggúa baccá duniyar mazé aiccé dé, eén uggúa Allar nek bonda diyóre azan di, zen ek bonda ehóno duniyait asé. Mere muhtaram dustó buzurgó, hono hono cómoi azan dedde íbar asór ó fore. Etolla Allar nobi formadde, fuainzíndore zodi endilla azan diya foredde óile nekkar manúic diyóre azan diba. Zendilla Hasan Husainor azan Allar nobi nize bazi diye, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fuain duniyar maze aiyónor fore fuaindor 15 wán foijjonto hók asé. Ere bútore uggúa zibar azan sóhi, endilla uggúa muazzin diyóre azan don. Erfore zaiyóre fuaindore galor maze ekkán micthi jinis bazai don, otoba kézurore sabai, otoba modur bútore oñl golai diyóre ekka goríyore fua zibare azan di íbar ór talir maze bazai don. Yíanore hoó de tahanik. Endilla zodi honó uggúa buzurgó manúicor sabaiya jinis zodi furuc fua otoba maiyafua duniyar maze aiyónor fore bacca íbar galor maze zodi uggúa buzurgó maincór jinis sabaiya jinis golai de óile, kitab ola formadde ekdin na ekdin íba Formuli Cáh huzur rahmatullah alai no óileyo, íba Idris Cáh huzur rahmatullah alai no óileyo, íbar kissú hásolot Allah íbar kolbor bútore golai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, añárar góror maze uggúa bacca asé de 2 bosóror hañsahasí, 18 bosór, 18 mac, 19 mac foijjonto boyos óiye, aij foijjonto Hudar kosom gorí hoór, bazarottú eén honó kéluna no loi zai, ze kéluna Yuhudi Kiristan ókkolor kélunar sáñte mucaba asé. Eén honó hóor no findai, ze hóoror maze Kiristan ókkolor nokca asé, ze hóoror maze sóbi ola nokca buwaiya asé, endilla honó hóor no findai, endilla honó hóor góror maze no golai. Cúdu futollai no, bouwóllai foijjonto endilla tazzik ola, sóbi ola hóor honódin górot no loi zai. Allar hañsé acá gorí de Allah, fuain zodi bála ódde óile maa bafor nam óne náki no? Fuain zodi bodkar ódde óile maa baf nekkar óileyo maa bafor bodnam óne náki no? Etolla Allar hañsé dua gorí, Allah, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ze dua Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua goijjíl, Allah, ai Allah, añáre yó añárar fuaindore yó óne ekká nomazi banai do, nekkar banai do. رب هب لي من الصالحين. Ai Allah, óne ekká añáre nekkar fua dan goró. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne zodi endilla fuain nekkar banaibólla buli saidde óile, aññí edde ónottún cúñço táite óite loiyóre, ze fuaindor kolobin Kiristan ókkolor dawot foóñsonor harone Kiristanor mikká mail ói zagói, Kiristani jinis bebohár gorónor harone Kiristanor mikká mail ói zagói. Endilla jinisottún zodi añárar fuaindore basait faridde óile, sóbi ola jinisottún zodi basai faridde óile, endilla Kiristane kéla de, fuainde kéla de, endilla sóbi ola jinis bukot loi gúm zai fare de, endilla jinisottún añárar fuaindore zodi basai faridde óile, incállah, Allar hañsé tawakkul gorá za, ónor fuain boro óiyore Kiristan no bonibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde maye saile zamaire bafore nekkariyotor rastat anit fare. Uggúa maiyafua zodi nekkar ódde óile nicakur manúic foijjonto maiyafuar asóror harone nekkariyotor rastat aiccé né náki no aiyé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi yián no hoó, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرء الصالح. Eén honó ebarot no ane hádisor maze. Allar nobi formadde, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyai za kissú asé, beggúnottún aró sobsaite ekkán dami jinis yián morotfua no hoó, sobsaite ekkán dami jinis yián óilde uggúa maiyafua, nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde óne zodi forda onuzai kemfor maze zibon haçaidde óile, Allattún aññí edde ónor ar oinno amolor acá gorí dorkar no óibo. Óne maa fordanocin ói zodi zibon salodde óile, ónor fordare zodi óne forda onuzai zibon salodde óile, ónor fuaindore zodi zibon salodde óile forda onuzai, ónor fordar zodi hefazot tákedde óile, Allaye acá gorí ze Arkan felai aiccí, ói Arkanor dusára bar malik banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafuaindore zodi añára kondhulot rakidde óile, zattún zar góror maze maiyafuain asé, zuan maiyafuain asé, zuan óibar hañsé hañsé óiye, zuan óiye, óne ónor fuaindore zodi óne susto babe lalon falon goríyore, Kuran hádis onuzai zibon salai zodi uggúa maiyafua biyai di faijjon de óile, hádisor maze asé, tinnúa maiyafua zodi biyai di faijje de óile, sóhi torika loiyore, Allar nobi formadde, maa baf dunúzon jonnoti ói giyé, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkol fusár goré, "Ya Rosulallah, Añáttu to tinnúa maiyafua nái, duwá asé. Arek zone hoódde, añáttun duwá nái, uggúa asé. Allar nobi formadde, uggúa maiyafua ók otóba duwá maiyafua ók, uggúa maiyafuare zodi forda onuzai zibon salai, cúndor bafe biya di faijjó de óile, Allaye tuáñra maa baf dunúzonore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Goto háliya añárar madrasar maze, Unchiprang station madrasar maze uggúa meheman bohu bosór foijjonto Saudi Arobor maze cómoi haçaiye, ibattún anctowá foijjonto maiyafua accíl. Anctowá maiyafua duniyar maze biyaiyóre manúic iba fuzzíainde hóorot dibolla, fuzzíaindore biya cádi dibolla Saudi Arobor zominot zaiyóre mehénnot gorá cúru goijjé. Ibattún fusár goillám de, tuñí anctowá maiyafua keéngorí biya diyó, keéngorí salaiyó? Iba sokor faní félai félai hoódde, ó duniyar musolman ól, ó moulana sáb ól, aññí anctowá maiyafua añár kabiliyotor harone biya dit faijjí de noó. Aññí góror maze en uggúa bou félai giyí, ze bouwe Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafuar ke sai sai zibon haçaiye, nizor cámire bukot nofaileyó, nizor cámire 1 bosór 2 bosór nofaile de noó, tarik 13-14 bosór foijjonto nizor cámire bukor maze nofa, 14-15 bosór foijjonto cámi nofaileyó mon hóraf nogoré. E Allar nobir hádis onuzai anctowá maiyafua nekkariyotor sáñte biya di faijjé. Cúdumattoró keélla biya diyé de hoit faro né? Añár bibir hañsé zana accíl, aññí zeéñtte Saudi Arob giyí, añár bibire cóntanadi dó maiyafua, Heroin Córifor maze hótib sáfe boyan gorédde ki hoit faro né? Honó maiyamanúic zodi cúddor zerfuain izzot ehéteramor sáñte rakíyore zodi biya di faredde óile, maa baf inor nam jonnoti ói giyói. Añár bouwore Saudi Arobottú zaite hádis ibá fúnai di, añár bibiye sokor faní félai félai hoódde, cámi, tuñí notákile aññí naras noó, añár uggúa maiyafua zeno befordogi nobone. E hotálla aññí hádis onuzai amol goitto zai, añár anctowá maiyafuar mikká sai sai zibon haçai, furuc fuaindor fáñdor maze foitto nodi. Anctowá maiyafua, aññí Heroin Córifor maze Allar hañsé hañdi hañdi dua goijjí, ai Allah, añár bibir háyator maze borkot do. Allaye añár maiyafuain zetodin biya di nofarí, Allaye totodin foijjonto añár bibir háyatore lamba gorí diye, alhamdulillah. Hode añár bibir nekkariyotor usílaye añár bibiye saiyé de tolla Allar rohámot accíl, aññí duaiyó goijjí, Allah taala ekebare anctowá maiyafua izzot ehéteramor sáñte, honíkkattú ekkán dár nodóri, honíkkattú ekkán udár noloi, hode anctowá maiyafuare izzotor sáñte biya dibolla Allaye asán gorí diye, alhamdulillah. Tóile faijjé de har kabiliyotor harone ze? Maar kabiliyotor harone. Bouwor kabiliyot accíl de tolla, Allar rohámotor nozore saiyé, zamaiye dua gorí diye, tarfore zaiyóre anctowá maiyafuare ehéteramor sáñte biya dibar cúzuk ói giyé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aziya góre góre en honó gór nái, ze góror maiyafuain beforda, befordogi bondo goríyore fordar mikká solibólla, monozuk sohokare forda onuzai zibon salaibólla cesta gorédde en honó maiyafuain dahá nozar. Ze górot zaicó, e góror maze befordogi maiyafuain, ze górot zaicó, ze golit zaicó, ze rastat zaicó, zeéñkka zaiba zo, sairó mikká maiyafuaindor befordogi zaher ónne náki noór? Ó fordanocin maa boinain ól, ekkán hotá hoiyóre onorar sámne céc gorí dim, yián ki hotá hoit faro né? Allah pak Robbul Alamine aññí edde onore endilla endilla dhoóñr dhoóñr mosibotor maze cámil gorér. En en biyaram ókkol boloke boloke góre góre der. Ze biyaram añárar fistán, hát fistáne foijjonto honodin no fúne. En biyaram gotá háliya Baluháli mahfilor maze uggúa moulana sáb dháka aiyére, "Huzur, waz fúnibolla one zeéñtte maikor maze awaz diyon, aññí nizor bisánattún ekbar uthí, ekbar dúm goríyore fori giyói, ekbar uthí, arekbar dúm goríyore fori giyói. Eilla eilla sair fañsbar foijjonto aññí boiçáttun uiththó sai, sair fañsbar foijjonto fori giyói." Tohón aññí ei moulana sábottú fusár gorí de, "Ó moulana sáb, biyaram ibá keén yián tó aññí no buzír. Age notun notun áñti gari accíl de meçi haçibólla, iín zibá no deké ibáre buzái no faittó. Ibá zibá no deké ibáre hóde endilla ya, kintu hóde endilla meçi hodún loi keli, hétu guñça faár hóde kuçí félar, en hoilé buzái no faittó. Zetukkún no deké etukkún ki gorí no faittó ze? Buzái no faittó, zaiyóre saá foittó." Mere muhtaram dustó buzurgó, e moulana sábe sokor faní félai félai hoódde, "Huzur,